Bonjour et bienvenue dans une nouvelle vidéo avec Insan Academy Online. Aujourd'hui, toujours à annoncer notre série d'immunologie. اليوم غادي نديرو le cours تاع les immunoglobulines. Comme plan du cours, on va voir une petite introduction et une définition des immunoglobulines. Deuxièmement, leur structure et les sous-types des immunoglobulines. Après, on a l'hétérogénéité des immunoglobulines et on termine avec leurs fonctions. Introduction et définition. La reconnaissance de l'antigène est assurée par des molécules spécifiques. يا اما يكونوا membranaires ou bien solubles. Les molécules membranaires اللي هما اللي نلقاوهم في les surfaces des lymphocytes TIB اللي هما TCR pour les lymphocytes et le BCR pour les LB. وعندنا يكون possible يكونوا solubles sous forme des immunoglobulines. حنا اليوم غادي نشوفوا هاد les immunoglobulines شو مالا. Les immunoglobulines constituent une famille de protéines globulaires appelées les globulines. اللي هما plus spécifiquement des glycoprotéines. Des glucoprotéines globulaires, largement représentées dans les sérums et les liquides biologiques des vertébrés. Elles sont également présentées sur les surfaces des LB et constituent le récepteur spécifique pour l'antigène. Elles constituent la partie du BCR qui est le rôle ou la reconnaissance spécifique de l'antigène. Donc le BCR فيه une immunoglobuline qui m'a قلنا في الكورس تاع les lymphocytes B يا اما de type 1 ou bien يا اما des IgR ou bien des IgD. Elles sont produites par les lymphocytes B et les plasmocytes et qui dérivent après stimulation antigénique. Ce sont les effecteurs de l'immunité spécifique humorale. On emploie l'humoral هنا ça veut dire من تصرا stimulation تاع les LB تولي elle forme les immunoglobulines تولي لنا une plasmocyte qui sécrète les immunoglobulines. هنا نقولوا immunoglobuline lorsqu'on s'intéresse à la structure, mais anticorps مين نقولوا la fonction. هي généralement immunoglobuline هي anticorps, mais مين نجيو نهضروا على la forme نقولوا immunoglobuline. mais مين نقولوا les immunoglobulines sécrétées في la réaction humorale نقولوا anticorps. Donc, on va détailler les sous-types des immunoglobulines. Encore les IgG, la molécule fonctionnelle d'IgG est constituée par l'association de deux chaînes lourdes de type gamma et deux chaînes légères, soit kappa, soit lambda, identiques 2 à 2. وعندنا في les IgG عندنا 4 sous-types. IgGA 1, IgG 1, 2, 3, 4. يختلفوا بيناتهم في le comportement physico-chimique ou في la région charnière. هاد la région charnière اللي تأثرنا على la demi-vie ou quelques propriétés physico-chimiques. Et généralement les immunoglobulines de type G présentent les molécules, les immunoglobulines principales dans le secteur vasculaire. 75 حتى 85% des immunoglobulines تاع le sang sont des IgG. وهما les seuls يقدروا يفوتوا لنا qui traversent la barrière placentaire. Donc يفوتوا لنا l'immunité humorale من la mère le fœtus. وثاني عندهم un rôle antibactérien antiviraux. En outre, عندهم تاني des propriétés biologiques واحد اخرين comme l'activation du complément par la voie classique, l'opsonisation via le récepteur FC gamma اللي غادي يعيط لنا les cellules phagocytaires باش يسهل لنا la phagocytose تاع les complexes humains وتاع les bactéries. وعندهم تاني un rôle في un mécanisme appelé l'ADCC اللي هي la cytotoxicité تساعدنا في la cytotoxicité des lymphocytes تاع الNK. donc الNK les natural killer يلصقونا في الإيمينوغلوبولين هذيك من جهه ومن الجهه الاخرى هذيك الإيمينوغلوبولين تكون لصقت لنا في la cellule altérée ou bien البكتيري etc. ودونك يسهل لنا la mort تاع هذيك la cellule altérée. Structure des immunoglobulines. D'abord, on va voir la structure de base, après, on détailler la structure de chaque type d'immunoglobuline. D'abord, la structure de base. Malgré la variation extraordinaire de leur spécificité anticorps, les immunoglobulines ont une structure de base symétrique en Y. فيها deux chaînes lourdes اللي يجوا في الوسط طوال وعندنا deux chaînes légères اللي يجوا latéral plus latéral عليهم يجوا قصار. قلنا les chaînes légères ou bien light en anglais نقولوا فيهم poids moléculaire de 23,5 kg Dalton et qui peuvent être soit kappa soit lambda. عندنا deux types, il y a soit kappa soit lambda. وعندنا les deux chaînes lourdes اللي هما heavy
نرمزوا لهم باش عندهم ان بوا موليكولير ما بين 50 et 80 كيلو دالتون peuvent être يا اما الفا يا اما مو يا دلتا يا ايبسيلون. على هذا الاساس نقولوا اي جي الفا اي جي بيتا اي جي اكسيتيرا اي جي ا تكون فيها الالفا اي جي جي تكون فيها الغاما اكسيتيرا. على هذا الاساس تاع هاد لا شين لورد تكون عندنا لا ديفيرونسياسيون entre les différents types d'immunoglobulines. Ces chaînes sont reliées entre elles par des ponts disulfures intercaténaires. Intercaténaire ça veut dire les chaînes. وكاين عندنا تاني دي شين دي بون ديسولفور انتراكاتينير. انتراكاتينير veut dire يربطوا لنا ما بين لي زاسيد اميني تاع اللي يكونوا لا شين الوحده. كيما هنا رانا نشوفوا في هذا الشيما راهم شغل كوم هكا دي بيتي سيركل ولا دي دومي سيركل. هذيك وين ما رانا نشوفوا شاك سيركل نقولوا له ان دومين. في هذاك الدومين يكونوا عندنا واحد 100 اسيد اميني ا بوبري. قلنا بلي يتشكلوا لنا دي دومين كل دومين فيه واحد 100 اسيد اميني. هنا عندنا في لاشين لورد لاشين لورد تكون فيها يا اما 3 4 ولا 5 تاع لي دومين. وفي لاشين ليجير يكونوا عندنا 2 دومين برك. وعندنا قلنا بلي عندنا اون بارتي فيكس اللي تجي كومون ما بين لي زونتيكور. وعندنا اون بارتي فاريابل اللي تجي الفوق تجي متكونه من بارتي ان دومين تاع لاشين ليجير وان دومين تاع لاشين لورد. هاد لا بارتي هي اللي مسؤوله على التعرف على لونتيجين. وعندنا تاني il existe une région charnière. هذه اللي رانا نشوفوها هنا بالنوار. هاد لا ريجيون شارنيير تدخل لنا في دير لنا الاختلاف ما بين لي تيب تاع لي زيمينوغلوبولين وفيها اللي يسقوا لنا لي هرمون بروتيوليتيك. Le deuxième type c'est les IgA. Les IgA représentent 15% environ des immunoglobulines circulantes. On a dit que les IgG ont la majorité, 75%. Ou les IgA ont le deuxième, 15% mais les immunoglobulines circulants. C'est l'immunoglobulines majoritaire, mais هما majoritaire au niveau تاع les sécrétions, تاع les muqueuses وعند les glandes exocrines. هما les seuls اللي نقدروا نلقاهم بزاف. نلقاهم في الساليف، في les larmes، في les sécrétions digestives، le génital، même le lait maternel. Donc les IgA نقولوا نقدروا بلي هما يفوتوا لنا l'immunité تاع la mère من l'immunité تاع la mère الفيتوس تاعها ماشي par le placenta، non par le lait. من ابري ميزيد تفوت له باللي تاعها. دونك عندنا دو تيب. عندنا لي زيجيا سيريك اللي هما يكونوا ماجوريتيرمون مونوميريك كوم اون فوا سور لو شيما الاول. وسيكريتوار اللي نلقاهم في هذوك لي سيكريسيون كيما قلنا نلقاهم ديميريك تكون بيناتهم هاد لا شين جي. هاد لا شين جي تلصق لنا لي دو زيجيا. وتكون عندنا تاني اون بيس سيكريتوار. هاد لا بيس سيكريتوار تخليه يقدر يفوت لنا ما بين يقدر يفوت لنا في الاخرين في لاباريا كيما تاع ليبيثيليوم اكسيتيرا. قلنا الايجيا يقدر يكون لنا يدير لنا اون بروتيكسيون لو بيبي. ويكون لنا تاني نلقاوه يحمي لنا لي ميوكوز كيما الميوكوز ريسبيراتوار جينيتال digestif, etc. Le troisième type sont les IgM. Les IgM représentent 5 à 10% des Ig sériques totales. La concentration sérique moyenne est de 2 grammes sur litre. Son poids moléculaire est de 180 kilodaltons parce qu'ils sont présentés sous forme pentamérique. C'est pour ça que leur poids moléculaire est كبير. Ils sont exprimés par les lymphocytes sous une forme membranaire. On a dit le cours تاع les lymphocytes B قلنا بلي les IgM le BCR il est formé soit IgM soit IgD. L'unité de base est constituée sur un modèle des IgG comme les IgG. فيها deux chaînes légères kappa ou lambda et deux chaînes lourdes de type mu. Comporte 5 domaines. Un domaine varié et 4 domaines constants. Les 5 unités monomériques sont disposées de telle façon de leur région FC soit au centre du pentamère et leur FAB soit en périphérie. Donc نقدروا نقولوا باللي جايه لي عندنا قلنا بلي تجي بنتاميريك. دونك 5 تاع لي زيمينوغلوبولين يتلاقاو sous forme étoile. ويكونوا لي ريجيون تاع الاف ا بي وين ما يلصق لونتيجين يكونوا هما اللي على برا ولي ريجيون كونستانت يكونوا لداخل. وتكون بيناتهم لا شين جي هذيك كيما تاع اللي نلقاوها في لا فورم ديميريك تاع لي زيجيا تاع لي سيكريسيون. لور فونكسيون هما يديروا لنا لي فونكسيون ابيتويل اللي غادي نشوفوهم
في لي فونكسيون ويديروا لنا تاني هما ان رول تاع ان constitue le BCR. Notre quatrième type, ce sont les IGD. Les IGD ont la même structure générale des IgG comme les autres, sauf que la chaîne lourde est de type delta, constituée par quatre domaines, trois constants et un variable. Une très longue région charnière de 50 acides aminés. Les IGD جايين طوال على الاخرين، donc la demi-vie تاعهم تكون plus courte. باسكو قلنا بلي la région charnière عندها علاقه مع la demi-vie. كل ما تزيد la région charnière تكون طويله اكثر، كل ما la demi-vie تاعهم تجي قليله اكثر. Elle ne fixe pas le complément, il ne traverse pas la barrière placentaire. عندهم leur fonction c'est elles forment le BCR ويخدموا لنا le BCR مع les IgM ويديروا لنا تاني les fonctions الاخرين comme habituelles تاع les immunoglobulines. قلنا غادي نشوفوهم شويه. Notre dernier type sont les IgE. Les IgE ont une structure similaire aux autres immunoglobulines avec deux chaînes légères kappa ou lambda et deux chaînes lourdes de type epsilon. Donc E pour epsilon. Les chaînes epsilon possèdent comme les chaînes mu 5 domaines dont un variable. Donc 4 constants et un variable. IgE ou l'IgM. Leur poids moléculaire aussi il est grand, leur demi-vie est de 2 à 3 jours. Elles ne fixent pas le complément et ne traversent pas la barrière placentaire. Ils ont comme fonction, ils ont un rôle dans la manifestation allergique. Donc l'hypersensibilité de type 1 نلقاو هاد لي زيجي من نديروا ان تيست باش نشوفوا واش عندنا لي زانتيكور اللي بزاف في l'hypersensibilité نلقاو لي زيجي. Elles sont aussi un rôle cytotoxique مع les polynucléaires et eosinophiles. On continue avec l'hétérogénéité des immunoglobulines. عندنا 3, عندنا l'isotypie, l'allotypie et l'idiotypie. L'isotypie, c'est les déterminants isotypiques sont portés par les domaines constants des chaînes lourdes et légères. Ils définissent les classes et les sous-classes d'immunoglobulines. Donc, l'isotypie, هي اللي تبين لنا est-ce que هذه de type A ou IgA ou bien IgM, IgG, etc. Donc, يكونوا في les parties constantes. Donc عندنا 9 isotypes pour la chaîne lourde اللي هما IgG تاع لا شين غاما عندها 4 تاع لي IgG ولا شين الفا عندها 2 تاع لي IgA والمو عندها وحده والدلتا عندها وحده والابسيلون عندها وحده. دونك يولوا عندنا 9 isotypes pour la chaîne lourde ou pour la chaîne légère عندنا réseau يا اما كابا يا اما لامدا. Deuxièmement, l'allotypie. Les marqueurs allotypiques sont des déterminants antigéniques qui permettent de distinguer les immunoglobulines des deux individus ou d'un groupe d'individus au sein d'une même espèce. Donc, l'allotypie définit le polymorphisme. Donc, les immunoglobulines les immunoglobulines une autre personne, mais les vrais jumeaux parce qu'ils ont kif. Donc هما يكونوا une transmission autosomique codominante. Donc تكون عندك تاع لا مامون تاع لا مير وتاع لو بير، ماشي كيما لي جين الاخرين ندويا سواء من عند لا مير سواء عند لو بير. عندنا لا ترانسميسيون تاع لي جين تاع لي زيمينوغلوبولين يكونوا كودومينونت لي دو يبانوا. دونك لا لوتيبي هذه هي نقدروا نقولوا ان ماركور دو سوا ثاني تكون ديفيني لو بوليمورفيزم. بلي هادو لي زيمينوغلوبولين تاع هاد البنادم ماشي تاع واحد اخر. وعندنا troisièmement l'idiotypie les déterminants تاعها يكونوا في لي دومين فاريابل. هي لا سول لي ديتيرمينون تاعها يكونوا في لو دومين فاريابل. هي اللي تخلي لنا لا ليزون مع لونتيجين. دونك هي اللي دير لنا لا كلونوتيبي. تكون لا بارتي فاريابل عند لا ميم بيرسون يكونوا عندنا دي زيمينوغلوبولين différents في l'idiotypie تاعهم باسكو كل وحده تكون سبيسيفيك ان انتيجين ديفيرون. On termine avec les fonctions des immunoglobulines. Les immunoglobulines ont plusieurs fonctions. Les fonctions de reconnaissance, puisque les anticorps la fonction de la reconnaissance est portée par le fragment FAB. Le fragment FAB est le fragment la région variable. اللي هو اللي يسقنا في ليبيتوب تاع لونتيجين. دونك les immunoglobulines كيما التي سي ار وكيما قلنا ثاني البي سي ار اللي هو ثاني immunoglobulines هما اللي يعرفوا لنا لونتيجين اسكو هذا انتيجين ولا ان بيبتيد دو سوا.
وهذيك لابارتي اللي تكون تاع لونتيجين تاع ليمينوغلوبولين اللي تلصق لنا في لونتيجين نقولوا لها باراتوب. دونك ايبيتوب لابارتي تاع لونتيجين والباراتوب هي لابارتي تاع لونتيكور. وعندها دي فونكسيون افيكتريس اللي تكون لنا بلي ريجيون كونستانت بلو بارتيكوليرمون هذيك لي بارتي اف سي اللي تكون تحت. هاد لي بارتي اف سي انترفيان ابري لا ليزون مع لونتيجين. هاد لي بارتي هاد لي فونكسيون افيكتريس هما اللي يخلونا لا ليزون مع لونتيجين تعطينا حاجه سوا لا سوا لو فينومين دوبسونيزاسيون. لوبسونيزاسيون كيما قلنا هي مين يلصق لونتيجين في لونتيكور هذاك لونتيكور يقدر يلصق لنا في لا سيلول فاغوسيتور. دونك يسهل لنا لو فينومين تاع الفاغوسيتوز كاع تاع الكومبلكس ايمان. كومبلكس ايمان هو انتيجين بلس انتيكور. وديرنا تاني لا دي سي سي. لا دي سي سي كنا ديجا هضرنا عليها. هي قلنا بلي مين تلصق مين يلصق ليبيتوب في الباراتوب يجينا اون ان كا ناتشورال كيلر تلصق لنا في هذاك تلصق لنا في هذاك لونتيكور تقدر تسهل لنا لامور. هذه هي لا دي سي سي. وتكون هذيك سي لا سيتوتوكسيسيتي ديبوندونت بلي زونتيكور. وديرنا تاني لاكتيفاسيون دو كومبليمون كيما قلنا بور لي زي جي 1 2 et 3. وديرنا تاني لو ترانسفير بلاسنتر. هكا نكونوا كملنا نوتر سيونس كونسيرنون لي زيمونوغلوبولين. ان شاء الله تكونوا فهمتوا. الا خاصكم الا ما فهمتوش كاش حاجه خلوها لنا في لي كومونتير. ميرسي بور فوتر اتونسيون.